Assalamu alaikum. Añára musolmanor fua ar maiyafua ónor foreyó, añára musolmanor zindigi gorónor foreyó, añára musolmanor femilit tákonor foreyó, añára musolmanor decót tákonor foreyó, añára musolmanor zindigi gorónor foreyó, añára kiyólla añárar zindigir mazé cánti hoóde yíanor nofai, ziyán zai ammade lati hái háiyoré táki? Eén sual añáttun, bólke añár dóilla manúicottún, bólke añárar koumor fuaindóttun, bicí zonottún neeli aiyédde daházar. Etollá bóli hoiyóre aññí vídhiyuaré cúndor gorí goríbollá zair. Onottú zudi añár vídhiyuaré kimoti lagedé óile one añár vídhiyuaré céar goríba. Añára dinbór duk goríyoré uggúa vídhiyu banaileyó añára honíkkar hañsé foóñsai nofarí, zehón tuñí añár vídhiyuaré céar nogoró. Hétolla tuáñr hañsé foóil fast rikuwest, añár vídhiyuaré céar goríba. Musolmanor zindigi gorónor foreyó cánti hoóde yíanoré nofai. Manúic íbaye báfe dé híndilla, kintu manúic íbaye yián honódin nobáfe, aññí musolmanor zindigi gorídde yián sóiyi. Eçé honó musolmanor bútore tákiyoré ze zindigi gorá foré, héndilla zindigi honó aññí gorí nofarir né, yián honódin nobáfe. Bólke uánoré báfe dé ki, añárar Islamor dórmor mazé eén kissú honó bul asé né, yiánoré báfe. Ei yiánolla bóli hoiyóre ehón manúicor biccác bicí keñsa mikká óigiyoi. Tará ikká de ikká fal maribólla zar. Islamor dórmottú neeliyóre oinno dórmot zailé añára cánti faiyúm falla, eéno báfe de manúic añárar kemfor mazé, añárar koumor bútottún notun gorí toiyar ói zargói. Hétolla bóli hoiyóre aññí vídhiyuaré cúndor gorí céar gorír. Tuñí musolmanor zindigir mazé aiyónor foreyó tuáñttún hámika ocánti faa foribóu. Zudi keéngorí tuáñr zindigiré Islamor bútore haça foribóu, yían zudi tuáñttú malumot notáke óile, tuñí hámika musolmanor fua óileyó tuáñttú hámika duk faa foribóu. Musolmanor feçottú tuñí ocánti óiyo dé óile, tuáñre, tuñí zudi aró zudi Islamor dórmo loiyóre tuñí zudi cekayot goró dé óile, tuáñre hoibóu dé fol, tuáñre hoibóu dé bedom. Tuñí musolmanor feçottú óiyo bóli tuñí honódin musolman bóli hoiyóre dabi gorí nofaribá. Tuáñttún musolmanor ze malumot ókkol asé, híin loiyóre tuáñttú lela gorón sa. Musolmane ki hoiyé, héndilla tuñí nogoró dé óile tuñí hámika ocánti faibá. Zendilla aññí tuáñre cóñço gorí mesal dit fari, tuñí ze decór mazé táko, hé decór kanun nomanó dé óile tuáñre hámika ziyólot dibou. Héndilla tuñí zudi musolmanor fua ónor fore musolmanor kaida kanunoré nomanó dé óile tuáñttún ódode ziyól haça foribóu, tuáñttú ódode lati adde gúca há foribóu. Beggínor céce ek hotá sual aiyédde, tóile añára Islamor zindigiré keéngorí gorít fariyúm, tóile keéngorí añára cánti óit fariyúm? Zudi tuáñttú zudi Islamor zindigir mazé aiyónor fore zudi cánti lagé dé óile, tuáñttún hámika fañssán sis aññí tuáñre sajes goríyum, tuáñr laifor mazé foribóu. Tuáñr zindigi íba endilla gorí bonibóu, tuáñre dekíyoré aró 10 zon tuáñr dóilla bonibólla saibóu. Fañssán sis loiyóre uggúa manúic endilla barik, endilla cántir zindigi fa, eén fañssán sis, iín ki sis? Ek nombor mazé uggúa manúicottú iman ar akida loiyóre uggúa manúicottú malumot táka foribóu. Ze manúicottú iman nái, ze manúicottú akida nái, e manúic íbaré Islamor fua bóli hoiyóre gona noza. Hétolla bóli hoiyóre híbattún akida adde ar híbattún imanor uore híbattún strongly híbattú táka foribóu. Híbattú hotún mazé kobira guná óibou dé, hotún mazé kufuri óibou dé, hotún mazé cirik óibou dé, hotún mazé sogira guná óibou dé, hotún mazé nizor dórmor uore eén honó haz, ze hazolla bólire eén honó rosome nizor dórmore hóti goré, eén kissú sisoré malumot raká foribóu. Ekkán aññí tuáñre mesalot dim, uggúa manúic dinbór duk goríyoré házinna thiyagún magilé, e raitta thiya di nofarén hoiyóre manúic íbaré thiya nodi duñrai de. Tar mani íba górot zaiyóre uaccá táke nizor fuain loiyóre. E yiánoré hoóde kusongskar. Endilla kissú adot loiyóre honó añárar dórmiyo manúic ókkole goré né, añáráttu buzá foribóu. Zodi tuáñttú iman zodi pakka táke dé óile tuñí endilla haz honódin nogoríba. Híbaré hoóde kusongskar. Rosom zibá asé, híba loiyóre Islam loi honó bari hán né íba tuáñttún hámika kiyal gorá foribóu. Tuáñr iman tuáñttú pakka asé ki nái, yián tuáñttún hámika tuáñttú diyan diyoré saá foribóu. Yián óilde ek nomboror uggúa manúicottú malumot yián raká foribóu. Dui nombor mazé uggúa manúicottú ibadot keéngorí goré dé yián hámika íbattú zana foribóu. Ibadot gorí zanilé híbaye fecák goré dé híin ó íbattú ki boni zaibóu? Ibadot boni zaibóu. Híbaye nok kaçe dé nok híin ó ibadot boni zaibóu. Sul haçaiyó híbar ibadot boni zaibóu. Híbar háisottún nefas héndilla zedún has ókkol asé, híin zodi Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamor torika loiyóre zodi honó uggwá manúice gorí za de óile híinoré ibadot buli hoiyóre gona za. Manúic íbar nomaz, ruza, hoj, zakat, kurbani, endilla et cetera, híinoré ibadot buli hoiyóre gona za. Iín loiyóre uggwá manúicottú furafuri malumot hámika táka foribó. Toi baade híba uggwá musolmanor fua buli hoiyóre borai gorí faribó, ar hoitibáttu cormaiyó no foribó. Tin nambár mazé uggwá manúicottú hámika muamalat hoóde yían loiyóre zana foribó. Muamalat hoóde yían óilde torika, ze torikagán niki lenden gorá. Ekzon loi ekzon lenden gorá. Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallame zeéngorí lenden goijjé, héndilla goríyoré uggwá manúicottúno héndilla gorí lenden goríya bona foribó. Zendilla Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallame uggwá manúic loi hotábattir hoité hondilla gorí, uggwá manúic loi wada goittó hondilla gorí goittó, uggwá manúic loiyóre egena goittó hondilla gorí goittó, uggwá manúic loiyóre dola óito hondilla gorí goittó. Ze Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallame hondilla gorí bebsa banijjo ókkol goijjé. Añára bicí báiyain ókkole héndilla mel, héndilla fektori ókkolor mazé sóori gorí. Ze zagar mazé sóori gorí, héntun ódode dinbór duk gorí behálaili aníyoré añára hái boi táki. Héndilla Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallame goijjé de thaimor mazé híbaye keéngorí goijjé, híinoré tuñí zodi eplai no goró de óile tuáñr zindegir zedún hamani bonibó, beggín haram boni zaibói. Hétolla tuñí cúndor gorí kiyal goríba, tuáñr ze hamani asé, tuáñr ze lenden, tuáñr ze hárkot asé, iín ki Uzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torika loiyóre mile ki no mile saiba. No mile de óile tuáñr iín haram boni zaibo. Biya cádi gorá foijjonto muamalotor bútore, lendenor bútore gona za. Zegín zodi manúicottú thík no de óile, e manúic íbar zindigi honódin kamiyab no óibo, íba hámika tákibo ocántir mazé, hámika tákibo ocántir mazé. Sair nombor mazé muacarat. Muacarat mani en ekkán adot, ziyáne niki ekkán zagaré, ekkán góroré, ekkán somazoré, ekkán rastroré, ekkán decóre, ekkán duniyairé hókumot gorí fare. Uggwá manúicor zindigir mazé faisala dit fare, bisar gorit fare. Yíanoré hoóde muacarat. Uggwá manúicottú keéngorí bisar gorá foribó, uggwá manúicottú keéngorí ekkán decóre sola foribó, uggwá manúic honnúa raza boni fare, honnúa imam sáb boni fare, honnúa lidar bonit fare, híin muacarat hoóde híbattú buzá zade. Ze manúicottú muacarat loi malumot no táibo, manúic híbattú lidar boniyó honó adot no táibo. Híba lidar bonibolla híba eçé honóttor mazé juggo no óibo. E manúic híbattú uggwá zodi lidar bona fore de óile, uggwá decór zodi netritto bona fore de óile, uggwá decór zodi hókumotgari bona fore de óile, nizor koumor zodi lidarcip bil ap gora fore de óile, manúic híbattú foóil faste muacarat loiyóre malumot táka foribó. Añárar Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallame keéngorí kanunoré solaiyé, keéngorí decóre solaiyé, keéngorí hókumotoré híbaye solai giyé. Héndilla goríyoré híbar torika loiyóre ze manúice solai no zanibó, hé manúic híba, híbar zindigir mazé cánti no faibó. Ze manúice híbaré folo goríbo, hé manúic híine ki no faibó? Zindigir mazé cánti hoóde híbaré no faibó. Híbaré hoóde muacarat. Fañs nombor mazé uggwá manúicottú íbar adot beggúnoré gusáiyoré híbaré akhliyat buli hoó, zibáre Inglicor mazé etik buli buzá. E etik íba zattú no táibo, manúic íba honóttor mazé Uzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torika loiyóre soli no faribó. Uzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torika loiyóre ze honó uggwá manúice solibo mani híbar etik thík asé. Zar etik thík táibo, híba honóttor mazé arekzonoré burai gorí no faribó, arekzonoré beyadobi gorí no faribó. Ekzon loi ekzon bála taalukot tákibo, manúic íbaré hoóde etik loiyóre ze manúicgune mani sole. Akhlak endilla thík ówa foribó ze Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam akhlak zendilla accíl, héndilla íbattúno uggwá manúicottú bana foribó. E fañssán sis ze manúicottú no táibo, hé manúicolla Uzur Pak sallallahu alaihi wasallam sob somoi guccá tákibo, híballa Uzur Pak sallallahu alaihi wasallame honóttor mazé cúfaric goríbo de endilla lot fa no zaibo. Hétolla añára saiyúm de, añára bekkúne e fañssán sisor uore añára ki tákiyum? Strong, mozbut tákiyum. Tarfore tuñí dekíba de, tuáñr dóilla uggwá manúicoré honó uggwá manúice bezzoti gorí no faribó. Tuáñr dóilla uggwá manúicoré honó uggwá manúice oggolanti gorí no faribó. Ze zagat zaiba, tuñí hé zagar mazé tuñí hámika kamiyab óiba. Kiyólla Uzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torika, ibá óilde duniyar mazé sera torika. Iyattún aró tuñí beci kitab foilleyó tuñí borbad zaiba goi, Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamor kitabore foriba, tar mani tuñí tuáñr zindigire thík goríba. Bicí kitab foribá, tuñí borbad zaibagói. Dhoilla bodhoilla manúice dhoilla bodhoilla hotá lekíbo, kintu híine tuáñre honódin modot nogoríbo. Zibáye sartifiket faigiyé, híbar kitaboré tuñí folo goríba, zodi tuáñttu akérat adde tuáñttu zodi duniyar mazé cánti táka foredde óile. Hétolla aññí tuáñre buzáibolla saidde, e fañssán sis ze manúice nomané, hé manúic íin ódede lati, gúca, ítara beizzotir mazé ítara zindigi goréde. Ze manúice e fañssán sis loiyóre hámica tákibo, hé manúicoré honódin Allah pak subhanahu wa taalaye honódin beizzotir mazé nofélaibo. Acá gorí onora añárar fúañti tákiba, vidiyo beggín faibolla buli hoiyóre añárar YouTube cenelot zaiyóre sabskraib goríba. Endilla muúntu aññí aró saiyúm de kiyén hoilé kissú kissú islamik vidiyo ókkolóre añára céar goríbolla zaiyúm, zodi añárar cenelor mazé onorar dilla báiyainde añáráre modot goróde óile.